Peeta jlikjt siene Famielje sea. Hee haft een poa Kjinja, eene Fru, hee räakjent daut sea väl. Oba hee haft uk waut Frind, met wäm hee jlikjt toop to sennen, wäm hee jlikjt Tiet to vebrinjen un wajch to sennen met dee. Disen Zemorjes steit hee opp un dan haft et jescheit jeschniet. Un hee entscheit sikj, met siene Frind toop wajch to gonen. Hee jeit wajch, lat siene Famielje tus auleen. Hee jeit no de Bar un es met siene Frind toop. Haft doa waut Drinks, see spossen, spälen Koaten un et jeit scheen. Wan hee doa bennen es, dan opp eemol jeit de Däa op von de Bar, wua hee sitt, un sien 7-joaja Jung kjemt to de Däa nenn un hee kjemt jlikj no am. Un dan frajcht hee sikj en groote Äwarauschunk: "Jung, woo fungst du mie? Woo fungst du, wua ekj wia?" Un de kjliena Sän, dee sajcht to sien Voda: "Weetst, Papa, ekj kjlinj bloos krakjt aun de Spoaren nenn, wua du jegonen wieescht. Un dan kjeem ekj hia han." Wua komen miene un diene Kjinja han, wan see onse Spoaren nogonen? Aus Voda, aus eene Mame. Veleicht hast noch kjeene Kjinja. Veleicht woascht noch mol Kjinja han. Oba et loont sikj to denkjen äwa, wua komen onse Kjinja han, wua woaren onse Kjinja hankomen, wan dee groot sent, wan see onse Spoaren nogonen. Wan dee daut em Läwen doonen, waut ekj jedonen hab, waut du deist, waut wie doonen. Jieda Dach. Woaren onse Kjinja no de Kjoakj komen? Woaren onse Kjinja nom Himmel komen, wan see onse Spoaren nogonen? Ooda woaren onse Kjinja enne Bar wua nenn komen, no Dinja, wua see niemols han jehieren? Spricha, Kapitel 22, Varsch 6 sajcht: "Lia daut Kjint dän rajchten Wajch, wan et noch kjlien es, un dan woat et dän Wajch gonen, wan et oolt es." Daut loont sikj opptopaussen, waut fa Staupen, waut fa Spoaren wie onse Kjinja hinjaloten. Wäm dee gonen dee no? Ea ooda lota komen dee doa han. Un wan et dan eene Städ es, wua dee nich sullen sennen, dan sent du un ekj en Väabilt jewast. Soo, wie woaren oppaussen, waut fa Spoaren wie onse Kjinja loten en dit Läwen, daut wan see onse Spoaren hinjaraun gonen, soo aus dis kjliena Jung sien Voda de Spoaren hinjaraun jinkj em Schnee, daut dee woaren no de rajchte Städ komen. Un toolatst, daut dee woaren no onsen himmlischen Voda em Himmel komen. Gott sie.